He keimah nih ka chim. Khrihfa a simi hna nih kan i put dingmi vailam ti kong kha kan hnulei kha ka chim e. I atu atu he a pahnihnak bantukin khin ka hei tuah ko e. Cucu kan van zoh ṭi ṭhan lai. Nizan zong Bible study leader pawl he mi hi kan zohmi si ko, zoh ṭi ah thil ṭha ngai si ko ruah te ka ruah e. Caan zeimawzat kha ka van la ta la. Van kan nek piak colh ko law. Zumtu pakhat hi kan ṭhawn khawhnak hnga ding caah hin next kan hmeh piak colh ko la. E, khi vailam khi kan mitthlam ah cuan peng a hau ti hi Khrihfa ṭhannak ah biapi ngai a ruahmi a si. Cunglei vailam nih sawhmi cu Pathian he i biakchawnh si. A sinah thla kan cam lai, bia kan ruah lai. Amah nih Bible in bia kan ruah ve lai, Bible kan rel lai. Zumtu pakhat hi nutling patling a phak khawhnak hnga ding caah hin Bible a rel hrimhrim a hau i thla a cam hrimhrim hau cu lo theih lo si. Lo theih lo si. Zeiruang dah Lai Khrihfa pawl zumhnak ah kum zakhat Khrihfa kan si cang ko nain kan ṭawi tuk e, kei hi thlarau ah ṭhawn ka duh tuk ko na hawi ka lo lo e, ka ṭhawn deuh ding he ṭha ngai hnga, zumtu zultu hna va ser zong ka duh ve ko e, sihmanhsehlaw kei cu ka duh ko nain ka tuah kho lo kan ti pengmi khi zei ruang ah dah rak si kan ti si si ahcun Pathian he kan i chawn lo tuk. Bible zong kan rel lo tuk. Cucaah cun number one cu Khrih ah nutling patling si ding Bawipa na kan duh ti kha kan hnulei ka chim cangmi si ca kan holh ti lai lo e. Number one cu Khrih ah nutling patling kan si khawhnak hnga ding caah cunglei he kan pehtlaih hau. Cu cunglei cu cunglei cu Pa Pathian si kanmah nih thlacamnak cun kan pehtlaih i amah nih cun Bible in a kan pehtlaih caah Bible kan rel hrimhrim hau. Kan hnulei zong ka chim cang kha American cu minung zakhat ah minung 11 nih Bible hi Genesis in Biathlam tiang an chuah. Laimi dah kan chuah hmanh kan hngal lo. Kanmah kha thei bik tu kan si. Orhlei kam ah a ummi cu zumtu hawi he i pumh ṭinak si. Mi tampi cu keimah ka pianthar cun za ko tiah inn ah thla ka cam ko, thazaang ka la kho ko, YouTube ka zoh kho ko tiah timi kan um. Zumtu pakhat hi thla a cam, Bible a rel le amah pi lawng um ahcun a pianthar dan zong a hmaan kho lo. Zeicaah? Mirang holh cun social being an ti. Zumtu mah pi lawng um phun Pathian nih kan ser lo cu. Mi he um ṭi phun in rak kan ser. Cucaah cu a piangthar cangmi Bible relmi thlacam ṭhawngmi pawl hi hawi he pumhṭinak, hawi komhnak hmun, atu bantuk pumhnak, tlang rian ṭuan te hna khan aa tel ve hrimhrim lai. Cu aa tel ve lo si cun thlarau na tling patling cu phan lo hrimhrim. Cheukhat pawl cu cunglei ah kan ṭhawng i orhlei kam ah kan der cu. Cheukhat cu pawl cu tlang rian ṭuan ah kan fel i cunglei kan der cu. Cacun fellowship, orhlei cross fellowship a ngei hrimhrim lai. Bible in Johan a timi cu a le ka pa le keimah kan i pehtlaih mi chungah khan maw nan nan i pehtlaih ve nak hnga, kan chungah kan hawikomhnak chungah nan um ve nak hnga kan duh bik mi si ti lengmang. Cucaah cun hawikomhnak hrimhrim an kan ṭhan hau ti kha kan hnu le zong kan nolh ciami si. Tanglei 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 sorry, a cung a cung a cung ta kan piak piak ko. Tanglei cross nih a chim duhmi cu zeidah si kan ti si ahcun Pathian bia si. Pathian bia. Pathian ka bia chungah um u. Ka chungah um u. Keimah cu mitsur nge ka si. Keimah lo cun zeihmanh nan tuah kho lo. Keimah he aa ṭhenmi cu meiphu chungah hlonh nan si lai ti lengmang mi bia kha si ka nolh ti lai lo. Kehlei kam cross nih chim duhmi cu witness. Pathian Khrih thawngṭha na theihmi hin na topi ko cu zeitik hmanh ah Khrihfa nu tling patling na si kho lai lo. Na chim ve bak hau, na pawh ve bak hau. Zei ruangah na chim khawh kan ti si si ahcun na chungah na hngalhmi Pathian dawtnak kha pei na ṭhutpi kho lo cu. Na ṭhutpi na ṭhutpi khawh rihnak a ruang cu na chunglei ha a ummi piantharnak kha thader tuk rih ca si cu. Thader tuk rih ca si. Zei ruangah dah phungchit witness Khrih tette na si bal lo. Catial pa nih timi cu na hawi le he lei ah nan kal, barbecue nan khiu, na hawi le pahnih kha tilawng an i cit, an tilawng a tangpi kha rak kua ai, nang nih na hngalh. Cu tikah cun annih pahnih kha tilio an thiam lo, an thiam lo tikah ti in khan an pil cuahmah na hmuh ko hna. Mah lio ah na pawng ah lawng um, naa thawh riangmang an thih hnga mi na theih ko mi kha ais ka va chanh, ka va bawmh hna cu an thin hung sual lai, um ko seh, ka bawm hna hnga maw aw ti phun in khua na ruat lai maw ti. Ka bawm hna hnga maw, ka va chimh hna cun phun dang zong ka ruah sual lai. A thi hnga dingmi na theih hna ah khan cun na reaction kha action na lak dan kha atu thawngṭha chim na ṭih phun ka ṭih phun kan ṭih ti lai lo cu caah an thi lai ti kan theih cu kha kan theih bak mi nih khan zeidah kan tuahter a kan cawlter cang lam phunphun in zoh law pakhat ngakchia ngakchia pa te pei ti ah tla i a pa ti lio thiam lo mi nih ti lio thiam lo bu pin a zonh a pa tu thi cu Zeicahdah zuan ngam ka fa thi lai ti pei thei cu. Zei ruang ah dah Khrih lawng hi lam a si tiah kan zumh ko buin zei ruang dah thawngṭha kan chim ngam lo ti ahcun thawngṭha a thei lomi nunnak cu hell a tla hrimhrim lai ti kha kanmah hrim kan zumh rih lo ca si ko cu. Cucaah cun cu biatak a pemhmi hna cu thawngṭha chim lo an um kho lo. An innchungkhar kha number one kha Pathian biaruah si, thlacam si, fellowship si, hawikomhnak si, Jesuh thawngṭha aupi kha si. Cu thil pali cu na tuah ve si si ahcun ka tuah ve si si ahcun mi zeihmanh nih Pathian nih a hman khawh lomi minung kan um lo i Bawipa nih ṭha bik in sermi kan si i kanmah le dirhmun cio ah hin a kan pekmi phrang cu aa dang cio lai nain Khrih ah nutling patling sining in a ṭhangmi nu a ṭhangmi pa zumtu cu Bawipa nih sunparnak ca man hrimhrim ti hi cu Bible cawnpiaknak si al awk ṭha lomi si. Cucaah cun thlarau sikan paruk te a hong chuak kho. Pakhatnak Pathian he caan hman ṭi nun si. Pathian he caan hman ṭi nun. Cun pahnihnak a lai khi vailamtah i a lai fang ah Khrih an chiahnak cu ka chungah um u. Keimah lo cu zeihmanh nan tuah kho lo hi timi Jesuh Khrih kha first priority Kawl cun pathama usa pe na nunnak a lai han ṭhu ko seh ti khi si. Pathumnak, zumhnak in thlacam, Bawipa sinah thlacam lengmang. Zumtu hawi he hawikom lengmang ko ka piangthar cang ti, ka piangthar cang a za cang ti hlah. Cun vawlei ah Khrih tetta tette va si, midang hi va bawm ve hna. Khi midang kan bawmhmi te hna nih khin zumtu nunnak he rak ṭhanter tawn. Mah ca cun zumtu tampi cu cunglei ah kan ṭhawng, tanglei ah kan der, orhlei ah kan ṭhawng, kehlei ah kan der. Mah tikah cun kum 70 Khrihfa zong kha zeitin kan si? Kan ke a bei peng. Zeicaah a herhmi exercise tling tein kan rak tuah lo. Cucaah cun Khrihfa nih hin vawlei ah teitu kan si khawh nakhnga ding caah hin exercise ṭha takmi a hau. Discipleship cauk ṭialmi pa nih a timi cu thla nan cam zat le Bible nan rel zat bak lawng hi rawl ei u law zeidah nan lawh hnga ti. Ti kan lawh hnga maw? Kan ha hmanh hi kan taw len zoh a lang kho men mi cu kan der tuk nak ah maw? Thantlang pawl i cawpi a der tuk i a taw le a ha an zoh i lang an ti phun kan maw? Chan cu ṭabawi te he kan ceih i Asia thong rawl ulh thlacam ni khi kan cei tuk hnga cu ta kan paw khim tuk hnga. Thlarau Bible na rel thla na cam zat lawng hi na physical na pumsa nih herh ve mi rawl khi ei lo zeidah na lawh lai? Question ngan taktak si. Cucaah cun physical pum hi a ṭhawn khawh nakhnga ding caah mitku voi te i hau cu rawl thaw te ei hau. Rung Lian Ceu bantuk ṭhawn deuh duh si le Ukling Thang bantuk ṭhawn deuh duh si le dah hau. Gym hna kal hau cu rian ṭin hnu ah. Tumbik hna hi a tei tei ding si lo cu he a loh lak tuk caan kan tengh piak lengmang mi si cu. A tha le ṭhawng paih le ṭhawng cim kai cim kal pei huam lo cu. Chin chin nih a dum hlan kha ka dua nangmah lawng ha paṭhawng kan ngai kal tua te ka rak forh bal cu. Duh nai sai lo. Mi an tei ding mi si lo cu cim kal se lo. Ei caah ṭhawnnak ding caah exercise tuah na hau. Zan Khrihfa kan lungput ah kan i palh tawn mi cu kan to tam hun bak in thlarau lei ah ṭhawn kan tim tawn cu. Ṭhawn cu chim lo der hmanh foi lo to tam hun cun mu. Khrihfa kan si hmanh kan van ṭha. Pa hlun pa. Pa hlun pa ka hmuh ṭhan cang ka lawm tuk. Okay, kan van next ta lai eh. Matthai pakua 36 ah Jesuh Khrih nih hi ka chim bal cang i ka nolh ṭhan. Jesuh Khrih kha khuazakip ah kal phung a chim sinagog te hna khan phung a chim e. Mipi kha a zoh a zoh a zoh hna i Jesuh Khrih nih a timi cu mi vialte kha a zoh hna tikah ah an lungre a theih an awlok a chong awlok chong in an um kha a hmuh tikah a zaang an fak ngaingai. Cucaah cu an zultu kha a thawh hna i rual ṭuan awk cu a tam ko, a ṭuantu an tlawm tuk. Jesuh Khrih i ka zawn i a zaang an fak ngaingai timi hi Mirang holh i compassion khi si. Compassion timi cu an fah an tuarnak kha aa hrawm bak. An tuarmi pheng kha aa hrawm bak. A zoh hna ti kha a lungkuai. Vawlei hi zoh lengmang tikah hin lungrethei, awlokchong, khaltu a ngei lomi tu bantuk vawlei pi hi a si cang. Van kan next piak ko law caan kan neih lo caah example te ka van langhter ta hmanh lai. Second 2.8 second ah hin vawlei hin ngakchia pakhat an chuak. Nazi pakhat ah hin minung 1300 lengmang chuah a si. Nikhat ah hin ting hnih le 47 kan chuak. Kum khat ah hin 90 million kan chuak i thongkhat zakua thongkhat zakua 80 ah khan 1 billion hrawng lawng kan um e. Oh sorry, thongkhat zariat 90 simi ka palh mi si. 1 billion kan um e. Thongkhat zakua 60 ah cun 3 billion kan um vawlei ah hin. 1980 ah cun billion panga kan um e. 2000 ah cun billion paruk kan um e. 2020 cu billion pasarih hrawng kan si lai ti si cang. Mah tikah vawlei cung i a chuak balmi minung vialte i zakhat ah 50 cu vawlei hin kan nung rih ti si. Minung kan tam deuhdeuh paoh zeidah tam deuh? Problem tam deuh veve. Lungkuaimi, kekkuaimi tam deuh si. Mah tikah khi kan chim tawn lengmang bantukin khi 50% 6 billion chungah hin 3 billion cu Jesuh Khrih kong an thei lo cu. An thei lo. Kan van next lai. E vawlei fahnak kong ah hin pakhat ka van chap lai ka ṭial manh lo i maw ka kaan chim ko ning law vawlei hi zeidah a tuar mikhi minung Africa Africa continent lawng ah zeidah cang ti ahcun Max Dowell nih Our Challenge timi thawngṭha chim ah chimmi cu Africa nu kum kua kum 20 le kum 20 le kum kua kar nu i nu pali ah pakhat nih AIDS zawtnak an ngeih i 79% hi makha AIDS zawtnak ngeimi lak i 79% hi ni fatin kum fatin tein thi. Atu Africa continent ah um i Africa taih ah ummi ngakchia i half million million cheu he an chuah ka bakin AIDS zawtnak ngei cian an chuak. Cucu continent pakhat lawng a si ti. America ram ah hin Nazi pakhat chung te ah hin ngakchia mino 114 nih an inn in an chuak i an inn in an zaam. Nazi pakhat chung te ah hin mino thongkhat drug zuk an thok. Nazi pakhat chung te ah hin minung 300 le mino 376 hi zutama sitama dirhmun an phan lengmang. Nazi pakhat chungah hin minung 570 nih chungkhar kehkuainak an ton US ram ah hin mu. Cu tikah nazi pakhat chung te ah hin siangngakchia minung 456 nih velh an tong peng. Nazi pakhat chung te ah hin minung 58 nih mah le mah nunnak lak ding in an i tim peng. Cu vialte ka van langhter duhmi cu kan vawlei hi a kekkuai, a kekkuaimi vawlei si. Rom pakhatnak 25 ah kan hmuhmi cu Paul nih timi cu Rom pakhat 25 ah Pathian kong i biatak kha lih ah an thlen i sertu kha bia loin sermi thil tu kha an biak hna. Sertu cu pei zungzal in thangṭhat awk a simi cu a si cu. Amen. Cute cu rangte ka van rel duhnak cu Rom pakhat hi nan rel a si si ahcun zei ruang dah hi kehkuainak le lungkuainak vialte hi vawlei ah a chuah timi kong ṭialnak si cu. Cucaah a chuah kan ti si ahcun vawlei mi nih hin sertu Pathian nakin sermi thil kha an duh deuh i kha sermi thil kha an biak caah khan Bawipa an cungah thinhung i hi vawlei i fahnak vialte hi an sualnak Pathian zei an rel lonak nih a chuahtermi theipar si ee. Cu tikah cun i zoh cio hmanh u kanmah Khrihfabu chung hmanh ah hin anai zong pa camp kan tuah i kan i lawm tuk thazaang kan pe kanmah kan kan mino chungah kan patung no pawl minung tampi bochan dingmi minung pawl a a thlarau ah ka thazaang der ko ee kan ti. Chungkhar ca santlai lomi pa ka si ee. Kaa zuam ko nan har ko ee. Kan mi bu cu ceih hlah usih. Kanmah bu chung zong ah kekkuaimi kan tam tuk. Kevin pa nih cawnpiak a kan fial lio ah kan senior pastor pa nih a cawnpiak hna kan fale pawl kha kan mino pawl le fel ngaimi kan ruah hna cu mu. Tikah cun khoi kan pastor pa hi FBI ṭuan sal thiam ngai phun si ve cu behel thiam ngai kha. Si nan zu bal ma ti hna cu zu bal lo an ti cu. Nan tawng bal ma tawng bal lo an ti. A si tak e kei si hi ka hmu bal lo e zeidah lawh hnga ti ciammam hna cu an sin piah e hmu bal lo mi pawl nih cun a donghnak ah zeitin dah nan hmuh bal lo mi cun nan sin piak khawh kan mino vialte hi ka ṭhu mi khi si tawng bal lo mi um lo khi nan fale khi har si cu kan vawlei hi a kekkuai tuk chungkhar a zeitluk na kan lungre theitu nan mah aa si bal lo mi nu le va hmanh hi meici chuak dengmang no kan um hi tu lio hi van in hor sual ci cet ahcun te mei kang ding 911 au hau ding lawng te chungkhar kan tam cang kan hnulei ka chim bang pa bik kan lungre thei nu bik kan lungre thei kan mah nak a lungre thei deuh mi kan fale an rak si ve hoi an mah thei khin rak thei ve vawlei ah hriamnam hrawk kho dingmi tam tuk um North Korea hna nih ei awk an nei na loin America kah duh ah nuclear hna ser ve ram mi an sifak atu Trump nih Arab Arab ram hi endless war si dong kho lomi ral si mah Arab pawl an mah le an mah an i thahnak rong America nih 8 trillion tangka kan dih cang trillion cu lai holh in relnak um ti lo dollar tam tuk kan dih cang e i phomh cang ko hna seh American ralkap ka lak hna lai ti ciammam e tu he ṭhawngmi pawl nih a dermi miphun kha an ci hmih an timh colh ko hna Trump lehlam an thah deng vawlei hi van lam sual si ahcun khi a kang dingmi bantuk ruahnak ṭhalo pi nih a uk e muihnak nih den cuahmah mi chung bik an um ko cang cu kan chungkhar a den kan Khrihfabu a den kan vawleipi hi a den ram khat le ram khat an i deng hruaitu lungput ah ruamkainak umter mah zawn ruahnak lawng umter tik vawleipi hi a phorhmi hmai a ngan tuk cucu Rom in kan zoh si cun zei ruangah chuak ti sermi minung hna nih hin sertu bia loin sermi thil an biaknak cungah Bawipa thinhung i hi thil vialte hi chuahnak si ti. Cucaah cun atu hi reset button hau. Internet khi nan hei thiam cio ma cu ka thei lo maw? Nan internet khi nan hman nan hman a kal khawh ti lo tikah khin US kan phak ka cun internet kan laknak company kha kan rak chawnh tawn hna cu. Voikhat hoi na cu Mirang holh ka thiam lo tuk e telephone bak in tuah ning kha an ka chimh ciammam cu ah vawlei cungah cun ka lungre thei bik sala hacoihnak bantuk te kha vala lo ong te khan sawh an ka ti ong a hei tam khawh ning cu hacoihnak tlum ding mi kha zei ong si ka thei lo an nen chim duh mi cu reset button te kha rak hmet ti si cang internet te hna kan hman mi vialte khi kan hman kan hman kan hman a kal khawh ti lo ahcun a reset button te khi phuk tiah hacoihnak te khin kan van hmeh si ahcun a thar in a hong nung ṭhan restart aa tuah i speed rang taktak in a chuak ṭhan cu makha thiam hlan kha cu lungre thei technician pawl au an hau som nga pek an hau ma cu hacoihnak te hei sawh cu Voikhat hoi na cu rak ra ko to ka dole buai thlak tuk cang te som ngan ka e ara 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 e a palak pi kha van phok se kan pahra hei hnga a van bunh than e tha cang te va tin cu ma lai thei kan ma ten ka phong hnga Tony Evans nih timi cu na nunnak hi wrong direction a hmaan lomi lam a kal cang ti na theih si ahcun reset button te hmanh reset button hmet cu reset button hmanh cu thlacam si thlacam si te e kan van kal ta lai e thlacam kong te hi maw nizan ah study kan tuah e thlacam kong ah hin Bible nih a kan timi cu Pathian nih min a kan sakmi um zumtu pawl he Jesuh Khrih kha Jerusalem temple a kal lio ah khan a buai a buai i van kan nek a ong Jesuh Khrih kha a buai i mi zat tin a tuah kan ti si ahcun a thin a hung. Zei ruang dah thinhun kan ti si ahcun Judah miphun pawl nih khan Jerusalem biakinn ah khan biaknak an fel tuk i tuu le laileng hna kha an i zorh. Kha an i zorhnak zong kha ngaingai cun Pathian an ṭih tuk caah a si ko. Pathian an ṭih tuk caah do a tla lomi kan pek sual lai ti kha an phang i dotlami te kha biakinn ah khua le rami ca te hna tlamtling seh ti an duh i ṭha tein phundang kan chim si ahcun thil ṭha ruah ah an zuarmi si ko. Sihmanhsehlaw a donghnak ah cun kha an business bantuk ah cu a cang taktak. Sihmanhsehlaw aa thawknak cu an lungput hmaan ko. Biaknak an cawl bakmi thil kha si. Mah tikah Jesuh Khrih a va phak tikah cun zeitindah va ti hna kan ti si ahcun a zoh hna thinhung tuk. Ka pa inn cu Bible nih zei si ti? Cathiang chungah Pathian nih ka inn cu miphun vialte hna thlacamnak inn a si lai a ti tiah a ṭial. Sihmanhsehlaw nannih nih zeiti mifir kua nan ser. Bawipa Pathian nih Khrihfabu hi min a pek. Cu min a pekmi cu zei? Thlacamnak inn. Thlacamnak inn. Atu hi biakinn kan san hi kan nolh hmanh lai maw? Kan senior na kan hruai tu he 1 to 2 million kan dih te lai dihlak kan sak 2.3 million hrawng kan dih te lai kum ret ahcun maw? Mah tikah ting 20 le ting thum hrawng biakinn ngeih i hohmanh thla hong cam bal lomi thla um sual ahcun phu lo ngai. Tu hei kan biakinn zong mi thla um hnga ma sia thawng an kiti lengmang ka ning zong ṭi pah cang tu he. Chin Chin nu nih a dawi lengmang a dawi lengmang a um lo caan mithla ra mithla rat lo si le Chin Chin nu ra ding khi kan um ca. Capo ve si ko seh Chin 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 pa nih zingka cam mithla um lo lio te ah. Pathian nih min a kan pekmi cu ka biakinn cu zei si lai ti thlacamnak inn a si lai e. Thlacamnak inn a si lai te. Cucaah cun Khrihfabu hi Pathian intention taktak Pathian nih a tinhpiakmi cu zei bu dah si awk si? Thla a cammi Khrihfabu si awk si e ti kha si. A min ka rel thiam lomi pa nih balmi cu Armin Keswin ti ma si hnga? A min cu a dum paoh ko seh mu. Jesuh nih Khrihfabu a derh tikah hin a ti, thla a cammi mibu khi a derhmi si ti. Khrihfabu a derh tikah hin thla a cammi bu khi a derhmi si ti. Cun ka zawn ah hin Isaiah 56:7 zongah ka inn cu mi vialte caah thlacamnak inn a si lai. Cucaah cun sikun ah Pathian nih ka inn timi cu zeidah si ti kha next question hi building pi hi maw Pathian inn cu si ti kha biahalnak pahnih si ṭhan. Korin kuat khat dal thum cang 16 ah kan hmuhmi cu nan hngal lo maw nan pum cu Thiang Thlarau biakinn Pathian Thlarau umnak hmun a si kha ti. Korin kuat khatnak dal ruk cang ah nan hngal lo maw nan pum cu Thiang Thlarau biakinn a si caah khan nan chungah a ummi kha Thlarau a si. Cucaah cun nannih cu nanmah ta nan si ti lo, Pathian ta nan si, Pathian Thlarau kha nan chungah a um a ti. Saupi rel awk um lai. Kan pum cu zei in zei in Thiang Thlarau biakinn. Bible nih ka inn cu zei inn si lai ti? Thlacamnak inn a si lai ti. Cucaah cun nihin ah kan vawleipi rawk cang. Jesuh tel loin cun hi problem hohmanh an sin piak kho an phisin kho ti lai lo, kan phisin kho ti lai lo. Cucaah cun nangmah le keimah i kan problem zong hi Jesuh lo na phisin kho lo. Cucaah cun a phisin kho ti lo ti kan theih hnu dah kan tuah hau. Reset button kan hmeh hau. Cu reset button cu zei ti si? Thlacamnak si. Thlacamnak si. Cucaah cun Exodus chungah 17 chung kan hmuhmi cu Israel miphun pawl kha ral an do. Joshua nih khan a hruai hna i mah lio ah cun hodah thlacam kha? Noah thlacam. Maw? A duhmi paoh cam ko. Moses thlacam. Moses thlacam me tarpa kum 80 kha thlacam. Thla a cam i ral an tei. Amalek pawl ral kha an tei cuahmah nain Moses kha tar kan ti caah thaba tuk i a kut kha a von ṭhumh thluahmah tikah zeitin si? Ral an sung thluahmah. Mah tik cun a ai ṭha lai lo he ti a pawngkam i ummi pawl nih khan zeitin an tuah piak? An hei cawi piak ṭhan. An hei cawn piak ṭhan. Moses nih thlacam in a kut thlir tikah khan ral teinak an hmu. Ral teinak an hmu. Cun khoika ah dah kan hmuh rih ti ahcun Bible cathar chungah kan hmuhmi cu Timote kuat khat dal hnih cang riat ah pa vialte hna nih hin BBC Khrihfabu pa vialte nih hin an kut van a thlir hna sehlaw itin thlacam hna seh. Nizan kha ka vawlei cung ah ka hmuh bal lomi ka van hmuh ka lawmh ngaimi cu Zokhua biaruahnak ah Zokhua patung vialte rawl ul in thlan cam timi ka hmuh i hmaan hmaan an i thlakmi khan van thlah i ka hei i lawm ngai i Zokhua biaruahnak khan voikhat hmanh text message ka ṭial bal lo. Nizan cu ka ṭial cu atu mihi Timote te hi a kan pa le kan i lawm tuk. Timote zong nih hin pa vialte thla cam u ti. Coca-Cola in ka bia ka donghter lai. Din kan duh tukmi Coca-Cola khi Pepsi khi rak si cu hlan ah. Coca-Cola kha a min thang tuk i Pepsi company nih khan hi company hi ka cawk lai a ti. Coca-Cola ngeitu pa nih ruahmi cu a ka caw ko seh, a tam tuk na hal te khan ka caw ko seh. Coca-Cola a yah ta cu taste cu a thar pei ka ser ṭhan ko lai cu ti. Mah cu a zorh diam. A zorh diam i Pepsi nih cu a van lak ciammam a company cu mi nih an uar tuk i Coca-Cola company a rak sertu pa tu kha thi deng in a sifak. Phunphun ah zuam a company cu a tho kho ti lo. Pepsi nih kha tei tuk cang. A donghnak ah an hlanmi CEO pa nih khua ruahmi cu Coca-Cola hi zei ruang dah Pepsi nih a tei tuk? Hi lio karan zei zei bantuk Pepsi hi a yah ta zei bantuk taste dah ngeih? Ah hlan ning te si ko e ti si. Mah hnu ah Coca-Cola nan tuahmi ta a yah ta a thleng sual dara, taste a thleng sual dara. An taste tikah khan a phunphun kan try ko e a ngah lo. Kan i zuam len ko nan ngah lo, kan tei kho bak ti lo ti si. A thluak ah chuahmi cu sikun ahcun original taste ah kan kir ṭhan lai ti. Original taste research an tuah e Pepsi an rak zorh hna lio i ayah ta te kha an ser ṭhan i Pepsi company cu hon tei ṭhan i tu ahcun Coca-Cola kha company ngan bik ah cang ṭhan cang e. 21st century ah hin Khrihfa pawl hi vai culture nih a kan tei tuk cang. Rian nih a kan tei tuk. Vawlei thilrit nih a kan ka 21st century ah Khrihfabu tampi thi, America ram ah thi, Europe ram ah thi. Cu tikah cu ah piangthar pawl kan ti hna lai cu Southern Baptist te hna nih an thawh ṭhanmi cu Khrihfabu hi ziah thi phunphun in kan zuam ko ṭung, crusade kan tuah thi ṭhiamṭhiam, camping kan tuah thi ṭhiamṭhiam. Bia kan tuah hau. Donghnak a phi in hmuhmi cu original taste ah kir ṭhan hau. Oh, Khrihfabu original cu khoika dah um? Lamkaltu Bible chung a ummi si. Lamkaltu Bible kan zoh tikah zei pawl dah kan hmuh khawh hna ti ahcun sau lai caah chim in chim ko ning law. Lamkaltu Bible chung vialte khan nan rel si ahcun zumtu vialte cu atu le atu an i tong lengmang i Pathian bia an i ruah, an i hawikom, rawl an i hrawm i thla an camṭi lengmang. Lengmang si maw? Thlakhat a voikhat si lo, thlahnih voikhat zong si lo, thla an camṭi lengmang. Cu cu thla an camṭi lengmang nak, an i hawikomhnak, biatak Pathian bia an i ruahnak, Bible an i cawnpiaknak nih khan lamkaltu Khrihfabu cu mei alh in a alhter i alhter i sahrang lakah Khrihfabu karh, Rom ralkap lakah Khrihfabu karh, vawleicung mi vialte nih an ralchanh lio ah khuaruahhar in Khrihfabu karh. Zei ruangah? A original taste te kha Bible rel si, thlacam si, i hawikomh si, thawngṭha chim si. Nihin America na sahrang lakah Pathian kan bia ti lo, Khrihfabu zor, ahohmanh nih pumhnak ka lung in an kan chep lo, pumh kan huam ti lo. So ko lo mai. Ahohmanh nih thla kan cam ah lung in an kan chep lo, thlacam kan huam ti lo. Cucaah cun Khrihfa sining pi kha zeitin um? A zor thluahmah. Cu tak ah Jesuh sinah rami hnangamnak taktak teinak kha zumtu lakah um kho ti lo. Cucaah original taste ah kan kal hau. Cu original taste cu thlacam si, Bible rel si, i hawikomh si, thawngṭha aupi si ti kha tuchun ah sau nawn ten chim ka duh. Ṭha bik in Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh. A lawm tuk.